Salom marita saluna. Tapukan ma parminggota marede mahita. Marhide-hide goarni de bata ama, do goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, do goarni tadi parbadia na tumapalangi do tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jehova, ay ibana do mangenet patu sian jorkong. Say do pakom maahu jala asiro ham diahu, ay pujung jala dangol doahu, hodo ale Jehova dihalunguto rohaku, ale de bataku, marhabo satu hodo au, saya unang paila au, haleluya. Matangiang mahita. Ale Tuhan de bata amanami na di benua gijang para si rohana sumurung. Namadok mauliate mahami tuhosian na sa rohanami.
ala diloko anakmu nasasadai Tuhan matian humokop pami asa unang mago na porsia di ibana alaya sa hanguluan na saling lilinga di nasida tatap mahami ale amanami na dibagasan anakmu Yesus Kristus nagabi habadiaw doho atigorat dihami saise sama dosa nami sa luhut ala ni pilihan na sundengkan na pinilehon nai humokop pami sa ipaeleng mapinggol mutu tangiang nami jala asima roham dihami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Patik na debata di bingkutta sa darion ima patik paupaton. Patik paupaton. Ingot amuma pa di pabadiaw nari minggui di nonomari ma ulahamu nasa si ulammu. Alayang ko ari papituoni ari para daran ni Jehovah de batamdoi. Dang jadi ho mangula angko nasadari manang anakmu manang borum manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutani halap pena magibati hutam. Ay di na nomari do di toppare bata, langit do, tano do, laut do, nasa isina. Dungi maradia do ibana di hari papi tuhoni. Di baheni do ubahin dari pasu-pasu de bata Jehovah. Ari para dia dan nai jala di parbadiai. Dia do lapatan ni ondo. Ikon di habiari rohata de bata, jala ikon horong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasian hatani debata. Iko badia rohatani debata di rohata. Jala ikon ringgas rohata tumangion do mangkuruhon. Atong rak mangiduguku mahita tuadu pandi debata lau mangulau patik nai. Ale Tuhan debata. Sai pargugui mahami. Mangulau na umbat tu patik mi. Amin. Maret demeda.
Patopote madosata nagudangi tu adu panedebata matangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroham midaha matian ni pardosa. Mulak manian parjahati tu madikod dalanna. Asa mangulu ibana ido di pangidoroham. Alani ubay di pangidohami. Sai sudati matoru-torum asa unang mangonai be tuhami. Sai sesa sude dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asi ni roham. Sai pargugui mahami. Asa margogo hami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesan ni dosata. Songonod dohatan ni Jehovah. Unak ko mabiar ayahu do siluluhok ko. Nunga pola hujou guarmu. Ahu na punaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabigema kor ina Jumat sian laut dendang.
Pared de meida. Turpuk epistel di Mingguta Sadarion ima Minggu Okuli 23 Maret 2025. Mata surat di buku ni sejak saya bidu 55 mamuka saya ayat sada sahak Rodisia. Jasaya bidu 55 mamuka ayat sada sahak Rodisia tajahama masih kak soring. Titing madokon masaulihon asini rohani debata. Sudah hamu akan namauas Roma hamu tuaikon jala hamu akan nasoman hepeng Roma hamu manuhor mamonggoli doho mangakon sai Roma hamuna manuhor anggur doho susu unang pola marhepeng manang mar panuhor. Tare hok kamu ma pingkol muna jala Roma hamu tuahu tangi hok kamu ma asa mangolu tod di munai. Jadi bahenokku ma tuhamu padan saliling-liling na ima padan parasian nasi tongi tu si Daud naso lu tu pamuba. Ida ma bangso naso tinadam hian ikon jowomuro. Jala bangso naso tumaddaho ro manahopi ko alani Jehovah de Batam dot alani nabadia di Israel. Ainunga marmulia ho di bahen. Sari tadi kon halak parjahatima dalanna jala jolma pargeduki aka sakapna saya mulak maibana tu Jehovah asa marpakulahi rohana mida ibana do tu debatata ai buas do rohana manelesei ai songotibo ni aka langit sia tanoon songonido tumibo aka dalaku siat dalam muna jala aka pikiraku sian pikiran muna olak nido yang ko sahakna matua makana tumangihon hatani debata jala naupeopsa amen.
Maret de maita. Tidakon maha porsiaw tayi songon na niya tidakon ni dongata sa porsiaw di sa dok portibion rak mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pergugo na so hatudosan na tumapalangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imanan ituon ni si Maria na bagabi-gabian si Anton di Parbadia andorang so habubuan. Ido tu hata na tu bawan na bernit di panghumam ni silatus na matarpajal lo ibana di hau pinarsilang na tua tu banotoru dung di tanom na mula mengulu di hari patoluhon na manait surgo la undul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosa ni di sima ibana pemamulak so tu tanoon manghumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea di tondi Parbadia jala adok sada huria nabadia huria hatopan nilak Kristen akan nabadia doh di hasesani dosa doh di hatai namadok mulak mangolu dosogo daing ni halak naung mate doh di ngoluan na sora suda. Amin.
Tatangi homa titing namaragam di Uriata di HKBP Cinta Damai Minggu Kuli tanggal 23 Maret 2025. Naparjolo goar ni minggu doho topik ni minggu goar ni minggu ta sadario ni minggu kuli saya tong do mangarana mataku do pak Jahoba doho topik ni minggu bau baroha asa unang mago na paduahon panggilisasi Kur Ina Jumat HKBP Lau Dendang di minggu sadario di par minggu pukul 8 doho pukul 10 hip rak mar minggu do kita doho punguan Kur Ina Jumat HKBP Lau Dendang Resort Tegal Rejo nani uluhon ni inang pendeta Septriani Manulang SSI jaladung sipul par minggu patupahon panggilasi Kurdo Nasida songo dalan nasida mangido pangurupion laho tu pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Lau Dendang Lasma Rohata Manupahi na patoluhon pangebatio kuria manang kunjungan kor gereja di minggu sadarion borhak do kor gabungan HKBP Cinta Damai mangebati HKBP Jalan Deli Resort Belawasada Distrik Tolupulu Sada Medan Utara nani uluhon ni pangula nagok tiki laos patu begihon ede puji-puji do kor gabungan di parminggu jam 10 wib di HKBP Jalan Deli Belawan Sada tuhatama nama masu-masu pangibationi napaupaton pertanyaan PGSMD di minggu sadario mamuka siap pukul 10.05 wib di Patupa Distrik 10 Medan Aceh do pertanyaan persekutuan guru sekolah minggu Distrik Manang PGSMD nama ringanat di HKBP Ampera Jalan Danau Jepang nomor 24 alani borhak do guru-guru sekolah minggu laho madohoti pertanyaan napalimahon ibadah padang sektor 5 di hari Sabtu tanggal 20 Maret 2025 patupa ibadah padang do ruas do perhalado sektor 5 na ni huriata di wisata Kebero Katua tuntungan nanyuluhon ni pangula na koktiki tuhatama nama dongani nasida di pardalanan na paonopon retreat remaja do naposo bulung HKBP Cinta Damai dari Sabtu sahatu hari Senin 20 sia sahatu 30 sada Maret 2025 patupa retreat do yana kota remaja do naposo bulung HKBP Cinta Damai
namaringanan di perkampungan pemuda Jetun Silangit na niuluhon ni Pangula Nagok Tiki. Tatangya koma ang giat di pasu-pasu tuhata retreat na sidai jala di dongani tuhata nang di pardalanan laos pinabotoho tuhita khusus di parminggu pukul 8 doho pukul 10 Minggu 30 Maret 2025 nanengro masoho tim multimedia manang proyektor live streaming ni huriata ala parsidoho tu ulaoni tu retriti mangula mamusena sida di parminggu tanggal 6 April 2025 na papituhon hona ruhut parmahanion manang pamicangion manang RPP mamukka minggu sadarion dang gabe ruas ni huriat tabe inata roida borusi burian ruas sa sektor pitu ala mahilolong manang meninggalkan suami na pawaluhon parhalado do ruas namar sahit manang pemulihan na parjolo amata situa con parlin hariaja perawatan di rumah sakit Putri Ijo sian sektor 2 na paduahon Alexa Miola Siboro perawatan di rumah sakit Putri Ijo sa sektor 2 na patuluhon Lisbeth Baru Banjarnahor perawatan di rumah sakit Boloni sian sektor 4 na papaton situa Horas Lubatowing SE MSI AK perawatan di rumah sakit Jakarta sian sektor 5 na pasiahon sudah perhalado doho ruas di huriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh doho parbagaso tu kamu saluhu perhalado doho ruas di huria mulai tanggal 10 Maret 2025 saha tu tanggal 23 Maret 2025 sadarion saya diramoti tuhatta mahamu di leo gajang ni umur jala tuhatta mana mamasu masu kamu markite pasu-pasu partodion nang pardagingon diaka ulau muna na pargodang na marulang tahun ono puluh halak na parjolo ala inang aspita saulina borumatodang tanggal lahir 21 Maret 1930 sia umur 86 tahun sian sektor 12 na paunopon Natania Jocelyn Simare-mare tanggal lahir 10 Maret 2025 umur 3 tahun sia sektor 7 Saya diramoti tuhatta mahamu di leho gajang ni umur doho di pasu-pasu mahamu di akaulau muna. Hatani tuhatta madok di pesalmen ono 22 ayat walu. Guru di debatado hatua oku doho tamulia oku. Partano batoan ni hagogo oku marhaposan tu debatado wow. Songonima suara ni titing namasa doho nanaing si pamasaon ni guriata. Mulate ma di tuhatta mulate manang di kita. Maret de Mahita.
pasada marohata martangi yang mahita. Damini debatana semurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti aka teate dohot pikiran munabe, di bagasan guarne Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatani debata di mingguta sadarion, ima minggu okuli, ima nanenet sian Lukas bidu 10 tolu, mamuka maisian ayat na parjolo, rodi ayat na palimahon. Songonodo didok disi. Adong ma naro ujui pabuahon tu ibana, taringot tu aka halak Galilea, na diduruson silatus do mudar nasida, gabe saur tu na pinelehon nasida. Jadi ni na Yesus ma mangalusi nasida, na diagam rohamuna do pardosaan halak Galileai martibakon saluhut halak Galilea, ala songoni diahap nasida, hudokma dihamu dang anggo somu baro hamuna lau songonido hamu mago muse manang na diripu hamu anggo na 10 halak namate ditinggang palas-palas na disiloam parsalaan sian sude pangisi ni huta Jerusalem hudokma dihamu datung anggo somu baro hamuna lau songonido hamu mago muse ido yanggo sahatna. Hurian itu hata, shalom adihita saluhutna. Alas roha ala dilehon tuhata tiki dihita, boy hita pajupang jala marsaur di bagas joroon di HKBP Cinta Dame. Jala adoraso marsaur hita dohot hatani debata, molo hatani pepatah tak kenal maka tak sayang. Atipe nakining naung takas tabege marhite tikting. Ia goarhu Seftriani baru manulang, baru ni amang sintua be manulang, tubuh ni halak inang berusiani par. Jala marhite pucuk pimpinan ni huriata makobasi di HKBP Laut Dendang, Resort Tegal Rejo, Distrik Tulupulu Sada, Medan Utara. Atipe di do Laut Dendang, dang ikon marsolu manang marparau hitatu sia mangenang. Di pinggir dedak pola sahatu sih, guarna do Laut Dendang. Alani saya tu hatama nama masu-masu para saurata di bagasan tikion horas madihita saluhutna. Manami dohotina nami boydo mangido tolong tu hita saluhutna. Amanginang tapasahat mah jolo tabe tu akan adong di labukta kiri dohot kanan manang nadi jolo dohot di pudita tajalang manasida jala tadok ma tunasida. Damai sejahtera Kristus bagimu. Ikom berengot dobuhin ada mangenang. Mau lihat ya mangenang. Ikon damai sejahtera nasihat debata do nama gohiroha dohot pikirata. Amanami dohot inanami nadihaholongi tu hata Yesus Kristus jalan nama kaholongi ibana. Molo pajupak kita dohot sahalak dongata ahadonata hatai dohot nasida manang taringot tuahado biasana pakatayota ra gumodang do nata hatai ima taringot tu halak na asing ala memang salah satu ciri karakter manusia Indonesia itu katanya adalah kepo. Boto hamudo kan imasi hata sinuaingon kepoon sian hata knowing every particular object kepo nina alani sikap ima boydo gabe rarat sahat tu na manggosip molo manggosip dak pola pinatorang bekan ima molo na digosok makin sip kan ya jala molo sahat tu na tu gosip boy mah sahatu na manguhumuhumi. Memang sipata manseta bodora pakilala atta manang pakilala nina deba molo boy menilai halak na asing hira songon adong ma kepuasan tersendiri di ibana di halak nama dok dirina dumenggan jala gabe dohonon madabuhon ma ibana tu ganup halak molo gabe hadapotan marsala. Songonon isarana.
molo tahatai si nai adui. Si nai adui si gijang roh adui. Pasti pitor adong nama pakilalaan tu diri tabah. Berarti anggo au na serep doau. Hape molo tauji menguhumi halak na asing secara tidak sadar kita sudah menempatkan diri kita sendiri itu pada posisi yang lebih baik daripada orang itu. Atau kita katakanlah sepada orang yang dalam tanda petik kita katakan sebagai terdakwa itu. Jala jut-jutan ukuran nata pake ima ukurata sadiri. Hape taingot do taringot tu nama nguhumi di doktu hatta Yesus di Matius bidupitu ayat sadaro di ayat 2 unak kamu manguhumi asa unak kona uhup hamu ay panguhuman munai ido si uhonoton tuhamu jala parsuhatan munai ido si suhat honoton tuhamu jala pangalahu panguhumi ido nata bereng sian trupuk naung tajahana kining tajahana kining di ayat na parjolo dibonai marhite sada buah-buah na dipabua tu Tuhan Yesus taringot tu aka halak Galilea na diduruson silatus do mudar nasida gabe saur tu na pinelehon nasida di ayat na parjolo na kining adong manaro ujui pabuah untuk ibana taringot tu aka halak Galilea na diduruson silatus do mudar nasida gabe saur tu na pinelehon nasida. Memang Pilatus tara barita do alani karakter manang pangalahon na mansay kejam, jala posi mamareta hati hai, jala boy dohonon akarakyat na ginom gomanna, jala makasogohon halak Yahudi dohot ugamu Yahudi hati hai. Molot aja hasian hatorangan di ayat na parjolo na kining, dak pola memang takas dapot hita pabuah hata na luar mana hata na pinasahat ni ruas nasian na dipabuai itu Tuhan Yesusi gabe sada panguhuman na dipasahat nasida. Dak pola takasi dapot hita di hatorangan ni ayat sada. Madok na diuhumi halak na roidoi halak na diduruson silatus mudar nasidai. Alai molo tabereng di ayat napa duahon sian alus di Tuhan Yesus di ayat napa duahoni gabe takas dosa sitongna ahadona gabe tujuan ni hata nasidai ahadona gabe tujuan nasida madok hatanai ima di ayat napa duahon nakining molo tabereng sian bibel tai na di agam rohamuna do pardosaan halak Galileai martibakkon saluhut halak Galilea ala songoni diahap nasida sian hatani Yesus gabe takas ma ahadona negana gabe maksud ni nasidai na di ayat na parjoloi. Ala memang di boto Yesus do rohani nasida. Si boto rohado tu hatta Yesusi. Di boto Yesus do ahadona buni di bagasan rohana nasida laho pabuahoni tu Tuhan Yesus. Adong dua kemungkinan. Dinaro halaki pabuahoni tu Tuhan Yesus. Na parjolo ima naing pabuahon durus pe mudar ni namatei pakorhon ni dosana do. Durus pe mudar ni namatei pakorhon ni dosana do. Imana parjolo jalan apa duahon naing madok pabuah nasida na pabuahonon ias do nasida. Jalak kolang sian hasalaan ubahen dakkona uhum nasida. Jadi adong dua kemungkinan nih buasa nasida iko pabuah untuk Yesus. Jala tapadumu mamuse doho pangatusion namasa di hati hai manang di jamani adong anggapan molo denggando ulaon ni sasahalak totu saena denggando dapotna. Alai molo songgop hasusaan, molo roh bencana, molo sahit naposa, dohot sitahonon tu sasahala. Ima alani bentuk nisada uhuman, alani pardosa na gudang do ibana. Jala pangatusion si songoni
boy mai tabereng siap piga-piga na masa di bagasan bibel tahun. Na parjolo amangenang. Taingot do pera takas ate taringot tu si Job. Si tahonon na ikon na masa na diadopan ni si Job. Damani go akali-alin na si Job law madok kon tu ibana. Ya na masa tu ibana ima alani dosana do. Alani dosani si Job doi. Manang napa duahon. Molota jaha di Yohanes bidusia ayat sadaro di ayat tolu, moladong siya kita nama buah Bibel, boy mata buka satokin. Di Yohanes bidusia ayat sadaro di ayat napa tuluhon, ditiki di ida sisean itu hatta Yesus, sahalak jolma, naso marnida, halak nama pitung. Sian hatu tubuna. Jala damani go akasisian nai nama dok. Pakorhon dosa ni isedo ulaning ubahen naso marnida ibana, sian hatu tubuna. Kan ido dari sukul sisian itu hatta Yesus tu Yesus. Pakorhon dosa ni manang isedo ulaning ubahen somarnida ibana sian hatu tubuna. Ayat napa opaton ro di ayat napa limahon nama dok manang na diri puhamu anggo na 10 walu halak namate ditinggang palas-palas na disawam parsalaan sian sude pangisi ni huta Jerusalem hudok madihamu datu anggo somu baro hamuna laos songonido hamu mago muse amanami dohotina nami na dihaholong itu hatta Yesus memang songona agak tanggung do trupuk tahun molota bereng sian bibel tahun Allah dang buasa dang sada perikop jahawta ikon sahatu ayat sia Allah memang molota bereng di Alkitab bahasa Indonesia perikop ini memang pasal 13 ini memang dibagi menjadi 2 bagian ayat 1 sampai dengan yang ke-5 dan yang ke-6 sampai dengan yang ke-9 dengan 2 judul yang berbeda, tetapi di dalam Bibel sebenarnya dia dibagi menjadi dalam satu perikop. Alani buasa ikon sahat di ayat napa limahon, alai memang asal gabe umura muse atusata terpuk tahun, dengan ra molota jahanon di bagasta sahatu ayat napa siahoni. Molota jaha saat di ayat napa siahon, gabe di bahen Yesus do muse upama ima taringot tu pohon ara. Taringot tu pohon ara naso marparbue. Jala didok molota jaha di ayat napa pituhon pola patulu tauton dang marparbue. Jala didok maasa ditaba. Ala dang adong begunana holan manegai namai tuhauna asik. Pohon ara ini kalau saya tidak salah membaca dia ditanam itu sekitar 4 atau sampai 5 tahun baru dia akan menghasilkan buah dan di dalam perumpamaan molota jaha di ayat napa onopon di ayat napa siahoni sudah tahun yang ketiga artinya sudah melewati 4 atau sampai dengan 5 tahun itu menunggu sampai berbuah artinya sudah 3 tahun dinanti-nantikan tidak juga menghasilkan buah jala gobara doi sasitongna imataringot tu hadirion ni halak naso marparbue di adopan ni debata. Alai si ula por laki mangidohon asa diloas masa tahunon. Anggiat olo marparbue tujoloanon. Jala gobara doi ima taringot tungoluta naso olo marparbue gabe dihirim Tuhani masya kita parbue na denggan sian ngolut tahun. Jala dilehon dopetiki dihita saluhutna. Alani amanami dohotina nami dia do na ikon si halung holonotan marhite trupuk naung tajahahon na parjolo. Dipanggil do trupukon tu hita saluhutna unang manghumuhumi dan jangan jadi hakim bagi orang lain karena penghakiman itu adalah hak dan kedaulatan Allah. Tetapi arahkanlah kepada diri kita sendiri asa tapauba rohata. Dengganan mahita mangauhon Dengganan mahita mangauhon turohat tabe saluhut akana masa na berengot sian akadongata di humaliakta asa unang gabi targasip hita alani laus sahat ro di paruhuman ni debata muse ditikina jala asana taida boy doi gabe sada singot-singot jala luba-luba manang warning peringatan di hita
tu parenguluot ta sadiri. Asa bican di lehon debata do petiki parasia dihita saluhutna dihamu amang nang diau dihita saluhutna napungu di bagas joron asa toktong mahita asa taingot ma asa toktong mahita marhamu bau ni roha ala memang hamu bau ni roha idang sada prosesnya sekali langsung tek tidak ada lagi kelanjutannya sian hata metanoia doi jalan amang lapata doi pikiran dohot pangalaho nasoholan persahalian berubah alai marulak-ulak alani adong do istilah do gabe istilah nadidok Kristen tomat kalau Kristen kapal selam kan kita sudah sangat sering mendengarnya tetapi ini adalah Kristen tomat sekarang bertobat maka besok akan idona jujut dihalak na porseon jalan apa duahon di igil debatado asa jupang hamu baon niroha pertobatan siak kita akan naung pinaluana kita saluhutna nang majalo hasesaani dosa naung dipalua kita siat dosa dohot hamatean marhite pakop-kopon ni Tuhata Yesus molo tadok hita naung porsea tu ibana jala marhamu baon boy mahita tutu patuduhoni hamu baut tai ima marhite ngolu nagabe sitiruok kita ima dijolo ni debata dijolo ni akadonga jolma jala gabe si pujian na tau mabain las ni rohani debata do hita dijolo ni debata amanami dohotina nami adong sadal ede jut doon tay dehon alai biasa na holan satahun sahali doon tay dehon kalau boleh minta tolong ditampilkan dan diiringi. Molo tabuan bibelta tabereng majolo edesian nomor 60 walui. Holan tanggal 1 Januari don biasa anak dehon. Dungi gabe lupa mahita saluhut nam. 60 walu. Adong 5 bait molodang salah audisi. Boy rama tai dehon jolo bait sada unang sahatu naloja ulah 2 bait pe. Palimahon disima gobara manah refleksi nasian Lukas bidu 10 tuluon. Setiap 1 Januari biasanya tak edehon do edehon. Lagu yang mengisahkan tentang anugerah pengampunan itu terus menerus berlangsung. Sahat adigan, sahat di ujung ne ngoluta. Pengampunan itu masih diberikan kepada kita. Sampai kapan? Sampai pada akhir hayat kita. Napa tuluhon sian trupuk tahun songon gowarni mingguta okuli. Saya tongdom mangarah napi mataku tu jahuba.
halak na mangaranap tu Jehovah, halak na toktong mangalului Jehovah di bagasan nguluna. Molo tapaubuk dohot epistel tanah kining nasian Yesaya bidu 55 ayat sada di ayat sia. Carilah Tuhan selama ia berkenan ditemui. Carilah Tuhan selama ia berkenan ditemui. Apakah Tuhan memang tidak pernah, atau apakah Tuhan pernah tidak kita temui di dalam kehidupan kita? Amanami dohot inanami rah hea dohita hamaguan sada barang kan? Kita pasti pernah kehilangan sebuah benda atau barang. Saya talului di dia do nuai barangnya. Di dia do benda na namagui. Saya talului di bagasan pikirata di sada inganat doi. Aledang dapot hitai. Kita tidak dapat temukan. Jalan sasitong na songoni donang gobaron ni relasita doho tuhata. Kita percaya bahwa Tuhan ada. Kita merasa telah mencari-cari Tuhan di dalam kehidupan kita. Keberadaan Tuhan tetapi seringkali kita tidak menemukannya. Apakah itu berarti bahwa Tuhan tidak ada atau kita yang gagal untuk menemukan Tuhan? Molohedo di BG Hamu Ima Antoni de Melo di sada buku di surat Ibana nama judul Jalan Menuju Tuhan. Adong sada kisah di sita ringot tu Tuhan di suratun Ibana. Hati-hai Tuhan sedang bosan kepada manusia. Manusia ini selalu mengganggu, selalu memohon dengan bermacam-macam hal kepada Tuhan. Maka suatu ketika Tuhan berkata kepada para malaikat, saya mau pergi sementara waktu, mau bersembunyi, mau main peekaboo kayak seperti itu. Tuhan sepertinya kan mau main bersembunyi dulu. Maka dikumpulkanlah semua penasehat dan para malaikat itu, dan Tuhan bertanya, di mana saya dapat bersembunyi? Beberapa malaikat menjawab, bersembunyilah di puncak gunung yang paling tinggi di dunia, pasti tidak akan ada yang menemukan. Yang lain katakan, di lautan yang paling dalam sajalah, pasti tidak akan ada yang menemukan. Yang lain lagi katakan, di ujung bulan yang paling jauh sajalah, maka tidak akan ada yang dapat menemukan. Di sisi bulan yang paling jauh tidak akan ada yang dapat menemukan di situ. Dan kemudian Tuhan berpaling kepada malaikat yang paling dipercayanya. Di mana menurutmu saya bisa bersembunyi? Dengan tersenyum maka malaikat itu katakan, sembunyilah di tempat satu-satunya orang tidak akan dapat menemukan, yaitu di dalam hati manusia. Itulah satu-satunya tempat yang tidak akan pernah terpikir oleh manusia untuk mencari Tuhan. Carilah Tuhan, sian roha parbagasota di dalam hati nurani kita. Asabui tarjalohita sude akarancangan ni debata di bagasan pardalanan di ngulut tahun. Jala sadapan ni dangiodon. Alani ahape namasa nata adopi gabe tahap persyai. Adong do sakap na ulina denggan na dipatupa debata tuhita. Lului ma ibana sia nasa rohata asata jalo saluhut akasakap di debata di bagasan nguluta. Lului ma ibada di bagasan tangiakta, di bagasan pamujiota tu ibana. Jala todi naido na mangurupi hita saluhutna. Asabui hita pajupang dohot ibana. Marhite saluhut gulmit ning nguluta. Jala asabui hita toktong mar okuli. Mataku senantiasa memandang kepada Tuhan. Amin. Aliamanami jala debata nami, nahujo jala nahu sobahami di bagasan goarni Kristus Yesus. Mau lihat Tuhan diasi dohot holong neroham, na toktong mangaramoti mangiring-iring jala manugu-nugu pardalanan ningulu nami saat tu obason. Dileho kodo Tuhan tiki di hami saluhutna di are na pinarbadian mon boy hami marastahor dohot dongan nami di huriam HKBP Cinta Dameon. Mau lihat Tuhan ala di luas ho hami saluhutna marastahor dohot dongan nami
Dilehoko di hami saluhutna hahi pason di pamatang nami dohot di partodion nami. Alani Tuhan jaloma ibadah namion gabe sada uap dupa na khusus di adupanmu. Mau liate Tuhan di hatam nabadiai nang hujaha jala hutangi hok kami. Pasu-pasu mai Tuhan tu bagasan roha dohot pikiran nami. Asa gabe sada bohal nai baru di ngolu partodion nami. Jala ajari hami saluhutna mangulahon dohot makanguluhoni di ngulu nami ganuk marsada-sada. Asa marhite todim nabadiai Tuhan toktong hami saluhutna dipaingot jala diajari ho marhamu bawon ni roha. Asalam takas panadayon nami diasi dohot holong ni roham na toktong mangiring-iring ngulu nami saluhutna. Jala mangido hami Tuhan tujolom di bagasan tikion marasa dani roha do hami saluhutna ruas ni huriam na pungudison. Lehon jala tabay matuhan pasu-pasum di hami saluhutna di hahipason di pamatang dohot partodion nami. Jala pasu-pasu matuhan saluhut akan adenggan na niulani tangan dohot pikiran nami. Pasu-pasu Tuhan ganup keluarga marsada-sada. Pasu-pasu nang aka yanakon nang pinolmehoko Tuhan tu ganup keluarga. Tumbuh kembang nasida holan tu tanganmu mahu pasahat hami. Lehon jala tabay Tuhan parsupasum tu ganup aka yanakon nang pinalmehoko marhite di lehoko Tuhan bisuk dohot hapistaran di bagasan biar midahu. Pasu-pasuma Tuhan huriam HKBP cinta dameon. Pasu-pasuma Tuhan nang parhaladom dohot saluhut ruas ni huriam. Jala asa todima Tuhan na pasadahon roha dohot pikiran ni parhaladom dohot saluhut ruas ni huriam. Asa saluhut rencana pakobasion program dohot pelayanan di tonga-tonga ni huriam. Mardalan dohot dinggan. Gabe puji-pujian hasangapon hamuliaon mai di goarmu. Las ni roha di tonga-tonga ni ruas ni huriam. Jala gabe kesaksian nasida nang tuhu maliang nami. Lehon na Tuhan todim na toktong pasadahon roha dohot pikiran parhaladom dohot saluhut ruas ni huriam. Asara pertumbuh jala membangun di bagasan pakirimon holong dohot haprosyahon nasyako. Jala hubuah kami do Tuhan nak pardalanan ni ngulu nami saluhutna na pungudison. Asa homa Tuhan na toktong mangaramoti hami saluhutna. Secara khusus di bagasan samingwon na nilehonmu jalana ikon sidalanan nami. Asa homa Tuhan na mangalehon tu hami saluhutna akan adenggan di pardalanan ni ngulu nami na pada hoksyak kami saluhutna sian sakap di sibolis dohot tahi-tahi ni parjahat nang sian hamatean na tupu alai sahat di homa Tuhan daging nang todi nami mangasahon Kristus Yesus Tuhan jala si palua hami jalo matangi yang pangedoan namion lehon jala pasaut mai hobar tolomoni roham amin.
Tatangyakon mapeliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang, hodo hagarawani saluhut silehon-lehon nading gandohot nasa uli basa na mauliotus. Hupasahat hami masya na nilehon mi tu hami, pelianami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalarah moti, asahu parasya kami pelianon, patibulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di pertibion. Buhay marohanami marahite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanamina di Banua Gijang, say penarbadiama goarmu, say Roma harajaonmu, say saut malamone roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, say sama dosa nami songopanesan nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho, di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasar rohon madamena tutodi munabi. Amin. Selamat hari Minggu okulima di hita saluhutna. Tapahudul majwa manginang satokin hombar tu boy titing dasalu na horas may dasaluhut na amanginang hombar tu titing nakin jalang adiberek kamu nakin di haroroni punga ina juma sian laudedang laho pajong jokon bagas ni joro ni sikola minggu gidung sikola minggu alani tau rupi maroma hamu ina juma laudendang laos las marohat tamanginang manupahi nasida tada ni sisada tangyak kita sisada huriak kita manupahi nasida ngatung loja nasida sian jamualu nak ngamarede atong tau rupi mak asa buya asa semangat nasida main martobat maju dah saluhut na manginang. Sianon makaluar, sianon, sian joloon makaluar, sian joloon. Nggak boleh nangit-nangit.
Tak tupai mamanginang. Tatupahi mamanginang, tatupahi. Las marohat tak mau lihat godang, mak mau lihat godang. Ya sambil martobak kita main, sambil martobak, iya martobak, iya. Rasa semangat, iya. Lagu kedua. Mulai hati ma dia mu amanginang, horas ma dia mu na merdelen, mau lau mulak. Mulai hati. Iya. Ngarom ya paling najum ya.
Iya, martawak may tamanginang maulate ko orang madya mo namin ang manupahi udul mazo sian inazuma takabilaw dedang istirahat nito sa tokin ala nunga di para dihuriatan non mardopugon no kita sa tokin lawaha. Mulate ko orang madya mo manginang horas may dita sa luhut na